pour se battre contre sa belle-mère. La jeune fille coupe ses vêtements en morceaux. Lorsque la belle-mère découvre cela, elle court dans la chambre de la jeune fille. D'abord, elle réveille doucement la jeune fille endormie. Puis elle déchire sa robe exactement de la même manière. La jeune fille est très triste, car c'est un cadeau que sa mère lui avait offert avant de mourir. Et c'était sa robe préférée. Mais son père refuse de croire à ce que la belle-mère a fait. La gouvernante, n'en pouvant plus, décide de tout raconter discrètement à Léla. Après avoir appris ses faits, Léla est profondément touchée. Peu à peu, sa soif de vengeance est remplacée par de l'inquiétude pour sa fille. Elle pense qu'il serait mieux d'obtenir la garde de sa fille. Alors, elle pourrait oublier les mauvais souvenirs du passé, même renoncer à la moitié de la fortune familiale. Elle entame des discussions avec son mari, Jed. Selon elle, Jed n'est pas un bon père. Un enfant grandissant sans amour ne sera jamais heureux. Phrase corrigée pour fluidité. Elle propose donc d'échanger la garde de leur fille contre la moitié de leur héritage. Elle demande à Jed d'y réfléchir sérieusement. Jed semble perplexe. Une temps. Pourquoi insiste-t-elle autant pour obtenir la garde de sa fille? En outre, il aime beaucoup sa fille. Comment pourrait-il l'abandonner? Afin de convaincre Jed, Léla invite son amie Lisa à un rendez-vous, espérant que celle-ci persuade Jed de lui céder la garde. Elle pense que Lisa ne veut certainement pas être une belle-mère. Si Lisa intercède, Jed acceptera probablement, tandis que Léla est pleine d'espoir et persuadée que Jed va accepter. Jed se tourne vers Lisa et lui demande sa main devant elle. Il remercie même Léla de lui avoir rappelé qu'il devait épouser Lisa rapidement. Ainsi, leur fille grandirait dans une famille unie et aimante. Léla est complètement furieuse. Elle rit intérieurement de sa propre naïveté. Après avoir beaucoup pleuré, elle finit par comprendre qu'elle doit être forte et recommence à planifier sa vengeance.